c'est pour votre sécurité. Voilà, dans quelques instants, quelques tests pour Alexandre. Un deuxième test. Et maintenant, une première voiture à la sortie du tremplin. Le top est donné. Une deuxième voiture. Le top est donné. Une troisième voiture. Le top est donné. Alors public, est-ce qu'on en ajoute une autre? Je crois qu'il n'entend pas grand chose sur sa moto. On en ajoute une autre. Heureusement qu'il pleut pas, en tout cas. C'était mal parti. Ah, c'est ça, ça s'est arrêté nickel. Eh bien public, on peut applaudir comme il se doit Alexandre.